Tēnā koutou ngā pia o te wānanga, ko Te Umuariki tēnei e mihi nui ki a koutou. Nau mai, hara mai, hoki mai ki tēnei pūoro reo, ki my Māori ao i te pō. He karakia, he mihi hoki tēnei ki te mātauranga. To our knowledge, karakia tuawhā, mihi ki te mātauranga. Nā te kukune te pūpuke, nā te pūpuke te hihiri, nā te hihiri te mahara, nā te mahara te manako, nā te manako te wānanga, nā te wānanga te matau. Haumi e, hui e, tāiki e. He paku whakamārama, a short uh, explanation whānau. This uh, karakia, conceptual karakia depicting the journey of knowledge itself from its inception through its stages of infancy and its growth to a level of fuller understanding, education and one's own knowledge. Mātauranga, understanding one's knowledge. Nā te kukune te pūpuke. Through an inception, its undertaking and form acquired, comes the conception and growth with a call to arise. Nā te pūpuke te hīhiri. Through its growth now, along with momentum and cause, comes energy and eagerness with much anticipation. Nā te hihiri te mahara. Through acceleration and joy within the subconscious depths comes a birth of thought to one's own mind and the light of day. Nā te mahara te manako. Through the processes, capacities, and now an ability to think, comes a desire all pervasive in one's being, mind, body and soul. Nā te manako te wānanga. Through the gentle prodding, provoking, and a great longing to learn, comes the right time, the right place for it to flourish and grow. Nā te wānanga te matau. Through a time of advancement, development, education and growth, comes new knowledge and understanding to the things we once knew. Haumi e, hui e, tāiki e. All encompassing now, with its impetus and vigour. Tis done in the mind, and now the body will follow. Ka pai whānau, anei tētahi waiata kīnaki. Nā te kukune, te pūpuke, Nā te pūpuke te hihiri, nā te hihiri te mahara. Nā te mahara te manako, nā te manako te wānanga. Nā te wānanga te mātau. Hui e, tāiki e, haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora koutou te whānau.